Shawirhum fil amri. A ye i kacandi. A ko i ye ko ali ŋa kibaaroo soto ko Makkankoolu ka naa le. I niŋ soojari 3000. Ali ye muŋ ne loŋ jee? Keebaalu ko, saatee keebaalu. Madina saatee keebaalu, mennu ye a loŋ ko misilimoolu le mu i ti. I ko, ali ŋa sii, ali ŋa sabati ko saatee kono. Ntolu la ɲiŋ saatee kabiriŋ mamoolu, jawoo nene maŋ duŋ jaŋ, maa buutee, wo nene maŋ ke. Woto ali ŋa sii, ye naŋ tara saatee kono. Niŋ i ye n tara saatee kono, i la kele jawaroolu, n na kele jawaroolu si benduŋ niŋ murubaalu la aniŋ tamboolu. Musoolu si tara kankaraŋolu santo ka i buŋ beroolu la. Ali ŋa i batu kor saatee kono. Keebaalu le ye wo fo, misilime kambaanoolu wulita. I ko wo te ke la. Ya Rasulallah, inna la naf'alu dhalik hatta la yarawna anna jabunna. Akhrij bina ila aduwwina. Akhrij bina ila aduwwina hatta la yarawna anna jabunna. Ya Rasulallah. Misilime fendinkeelu miŋ ye a loŋ ko wolu la night club, wo lem Alquranul Karim. Wo lem Alquranul Karim. Wa mina al-layli fatahajjad bihi nafila laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Haa, kambaanoolu miŋ ye a loŋ ko itolu la night club, wo lem Qur'anul Karim. Was-samai wat-tariq, wa ma adraka mat-tariq, an-najmu ath-thaqib, in kullu nafsin lamma alayha hafiz, falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib, innahu ala raj'ihi laqadir, yawma tubla as-sara'ir, fama lahu min quwwatin wala nasir, was-sama'i dhati ar-raj'i, wal-ardi dhati as-sad'i, innahu laqawlun faslun, wa ma huwa bil-hazli, innahum yakiduna kaydan wa akidu kayda, famahhilil kafirin amhilhum ruwayda. I ka ɲiŋ Alquraanoo le tartil, wa rattilil Qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fi an-nahari sabhan tawila. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Tabattal ila rabbik. I koolaa dii, niŋ suutoo siita, i koolaa dii i la musoolu la, i koolaa dii diŋolu la, i koolaa dii duniyaa haajoolu la. Duka ye Muhammad, i ɲaatiliŋ nte la, m be i la haajoolu jaara la le. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Bari doolu ye yaaka kiilaa ma nuŋ de. Fondinkee mereŋ mereŋolu. Doolu sanji 15, doolu sanji 20, doolu sanji 25. I la keebaa maaloo wo lem sanji 30 ti. Ali ka ɲiŋ saahiboolu mennu moyi, Alkuraanoo ka i jamuŋ, moo te ɲina la i la fo janniŋ alkiyaama loo luŋo la. I la keebaalu ye sanji 30 le soto nuŋ. Wolu maŋ ke dansi donnaa ti, ayi. Wolu maŋ ke dansi donnaa ti nuŋ. Fondinkee miŋ ye a loŋ ko a ye a miira ko dansi doŋo dammaa lem fondinkeeyaa ti. Dansi doŋo doroŋ. Hani examen wo examen ti i buka a pass noo. A ɲoŋ jaakaloo. Ite maŋ tara kuu to, i be meŋ to fanaŋ, i maŋ a timmandi noo. La ila haula, wala ila haula. Wa man yudlilillah, falan tajida lahu sabila. Mudhabdhabina bayna dhalik. La ila haula, wala ila haula. Ite sila kedoo fili jee, i be meŋ kono fanaŋ, i maŋ wo kumbaŋ noo, i maŋ kututee noo jee. I maŋ kututee noo jee. N ko, wo fondinkeelu maŋ tara wo ɲaama nuŋ. Wolu la suutoo doŋo, aniŋ i la suutoo kambaaniyaa, aniŋ i la ataaye miŋo, aniŋ i la damiyee, aniŋ i la futbaloo, wo lem wa mina al-layli fatahajjad bihi nafila. Rahabinu al-layli, rahabinu al-layli, wa mujahidi an-nahar. Niŋ suutoo siita i ye ke label ti. Suutoo ɲaajaa doroŋ, aniŋ Alkuraana karaŋo niŋ sujuudoo Ala ye. I si kambaanoo je jee, a ye kumboo junuboo baaroo kamma meŋ a ye a ke nuŋ, ka tara kumboo la alkiyaama loo luŋo la, ka tara kumboo la saayaa luŋo la, ka tara kumboo la kaburukoo la, fo i si a je a bala jaatoo si jaa kaŋ. Kambaanoo. Doolu ka sujuudoo ke Ala ye, fo i niyo ye bo wo sujuudoo to, sujuudoo la meyo kamma. Doolu faata i la sujuudoo waatoo la. Kiilaa la saahiboolu, sallallahu alayhi wa sallam. Shattana ma bayna al-islam wa ghayri al-islam. Wa shattana ma bayna al-muslim wa ghayri al-muslim. Wa shattana ma bayna al-muslim al-mu'min wa muslim al-munafiq. Shattana ma baynahuma. Haula'i muftariqani. Muftariqani ayyama tafarruqin. I maŋ kiliŋ. Misilime kendoo, limaaniyaa moo, aniŋ misilime naafikoo, i maŋ kiliŋ. Wo le ye a tinna Indiya bankoo kaŋ, ŋa a karaŋ kitaaboo kono. I ye a loŋ misilimoolu nene ye Indiya bankoo mara le. I maŋ i forcer ko diyaa ko ali ye duŋ misilimeyaa kono. Bari i ɲanta le ka naamoo joo. Sooninke mansakee be Indiya bankoo kaŋ wo tumoo. Kiilaa la saahiboolu ka taa jee naame kaniŋo la. Joosee. Niŋ meŋ naata naamu kaniŋo la, a si a fo i ye ko nte ŋa n baŋ wuleŋ ke n te a dii la i la. Sanji 25 a buka naamoo joo, a niŋ a la bankoo. Anduŋ misilime mansakundaa le ye a mara, a ye baŋ wuleŋ ke a buka naamoo joo. Bari niŋ meŋ wo meŋ naata naamu kaniŋo la, a si a fo i ye ko, moo, ali la wo moolu le, minnu ye a loŋ ko i buka samata kendoo duŋ. I ye i je daa wo daa, i ka a miira ko i be kuurandiŋ ne. Anduŋ niŋ i ye i maa keloo la, i si a loŋ ko i ye kele jawaroo le maa. Wolu le, niŋ i ye i je daa wo daa, i la taamaɲaa a ka tara sumuyaariŋ. I la diyaamuɲaa wo ɲaama. I buka moo ɲaadaa juubee noo. Moo wolu moolu le, i buloolu ka tara jaariŋ. I buloolu ka tara jaariŋ. I ɲaalu ka tara wuleriŋ suuto ɲaajaa kamma. Moo wolu le, ali la wo keebaalu le, bari ali tolu le fuuta, ali ali konoolu juubee, a be fuunuriŋ ɲaamiŋ. Ali maŋ tara feŋ ne fo, keekee miŋo aniŋ subu domo, ali tolu le fuuta. Soolinkee le ka misilimoo jalayi teŋ de. A ko i ko ali tolu le fuuta, nte te n na naamoo dii ali tolu la. A ye baŋ wuleŋ ke, i maŋ tusi noo a la. Musilime fuuriŋo, a buka tusi noo kaafiroo ye. A buka tusi noo kaafiroo ye. Niŋ a ye kaafiroo maa doroŋ, bankoo kaŋ ne mu, kaafiroo si a busandi. Haa, kaafiri kiliŋ ne mu, wo tumoo n na dindiŋyaa waatoo n te ɲina la a la. A nene ye misilime doolu kamfandi, i taata beŋ i la misiroolu to, ka taa Alkuraani kaamiliŋo 13 karaŋ a ye. A ye i kumandi, i naata, a ko i ko ŋa a moyi ko Alkuraanoo karaŋ nte ye. Ali la Alkuraanoo te nte muta la. A ko i ko n maŋ a fo ko Alkuraanoo te nte muta la de. Ali tolu la Alkuraanoo te nte muta la. Ali ye wo kumoo moyi. Ali tolu la Alkuraanoo te nte muta la. Haa, ali tolu. Ali la Alkuraanoo te nte muta la. Ali tolu mennu buka tooɲaa fo. Ali tolu, ali buka tooɲaa fo. Ali be ɲoo jamfaa la. Anduŋ nte ŋa ribaa dadaa daa wo daa ali tolu le mu a domorilaa ti. Nte ŋa ribaa soto daa wo daa do ali tolu le ka a domo. Ali ka Alkuraanoo karaŋ. Alkuraanoo si ali jaabi, a te ali jaabi la. Bari billaahi a ye meŋ fo, wo le keta, nte le ŋa a seedeyaa. A lafita meŋ ke la, a ye a bee le ke. Tusi maŋ ke a la, hani bii a be baluwo la, wo soolinkee. Hani bii a be baluwo la. Ŋa a miira i ye a loŋ ne. A mu ŋo. Haa, n te haaɲi la ka a too fo. Misilime kuruŋo buka kuu noo ke soolinkee ye. Ali ŋa feere ke ŋa ke misilime kendoo ti. Ali ŋa feere ke ŋa ke misilime kendoo ti. Ŋa ke misilime kendoo ti. N ko Abdullah ibn Ubayyin, a niŋ kiilaa la jamaanoo le kaŋ benta. Bari misilime naafikoo le mu. A faata a bi taa la jahannam. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Fo Alkuraani kuluŋ nte? Alkuraanoo le mu. Itolu le be tara la jahannama ye duuma la. Jahannama duŋ a ka dinka ɲaamiŋ, a la kandoo ka wara wo le ɲaama. Jaakali baa, misilimoo ye tara kaafiroo ye duuma la jahannama kono. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Kabiriŋ kiilaa ye wo yaamaroo dii, keebaalu ko ali ŋa sabati, fondinkeelu ko muk, kambaanoolu. Ntolu te sabati la jaŋ, ka n jawolu batu n na koridaalu kono. A ye naŋ tara n na koridaalu kono. Niŋ i naata ye koridaalu jani duŋ? Niŋ i naata saatee kono ye koridaalu jani, ntolu te sii la jaŋ de. N be n na jawoo benduŋ na le wuloo kono. Uhud keloo, a duuta baake. Abdullah ibn Ubayyin be keebaalu le kono nuŋ. A kamfaata. Bari kambaanoolu ye a je ko kiilaa de, a ɲaadaa ye meŋ yitandi wo le mu, keebaalu ye meŋ fo nuŋ, alifaalu ye meŋ fo nuŋ, a ye a nooma. I naata pisaali. I ko kiilaa ye ko ntolu maŋ ɲaŋ ne soosoo la. N na hamoo le mu doroŋ. Bari niŋ i lafita fanaŋ ŋa sii. A ko i ko, hee, hee. Annabiyomoo buka muruŋ kooma. Wo tumoo a dunta Aysatu la buŋo kono. A la nomoɲoo. A ye a la kele dendikoo duŋ. Kele dendike fula. Nee dendikoolu a ye wo le duŋ. Ka naafoo duŋ miŋ ye a loŋ ko fenke naafoo le mu, nee naafoo le mu. A ye a la tamboo taa, ka a soodi, ka a siti, a ye a la murubaa taa. A selata a la suwo kaŋ, a ko i ko nte ka taa le. Wallahi law kana wahdi. Hani nte dammaa le mu, niŋ soojari wuli 3 be beŋ na le. Ali sii jaŋ, nte ka taa le. Kabiriŋ saayiboolu ye a je kiilaa ka taa, a dammaa pareeta ka funti, ka taa Ala la jawolu benduŋ. Subayru ibn al-Awwam aniŋ Saad ibn Abi Waqqas, wolu maŋ ɲaa sotoo ke ka taa ka sele i la suwolu la faŋ. I ye boroo le wutu ka kiilaa benduŋ pour ka tara a ɲaato, sallallahu alayhi wa sallam. Wolu le misilimoo ti. أولئك الذين صدقوا ما عاهدوا الله فمنهم من قضى نحبه. ومن ينتظر.